Hello, Mama Chandi LC Cake Talk Channel Licking. Ada Mama Penna Nyane, Minna Mavidia Cupcake Wooded the Anapuluang Edible Blood Hadanavidia. Make Hadana Lacey at the Leva Gamer Parter, Eva Gamer Thickness Sikathiana, Habay make a sugar willing Hadane, Kanna Puluang up it. The cupcake wooded the ala. Cake එක උඩට දාලා Halloween වලට decorate කරලා තියන්න පුළුවන් cupcakes cakes cookies මේ ඕන එකක් පුළුවන් අපි එහෙනම් බලමු ඒක හදන විදිය එතකොට මට ඒකට ඉස්සලාම ඕන වෙනවා glucose syrup එක glucose syrup ඊට පස්සේ මම පාවිච්චි කරනවා chocolate flavor ඊට පස්සේ මම පාවිච්චි කරනවා strawberry hari raspberry hari flavor tiyenawana gel colors pawichi karana super red eka royal blue eka fondant pawichi karana cupcakes tiyenawa ilangada mage measuring spoons meka hadanna hari lesi meka fridge eke tiya gannat puluwan haduwada passe onna den balamu hadana vidiya issalama glucose syrup ekin appi tee handi mesa handi deka vithara da ganna one මේස හැඳි දෙකක් විතර ඊට පස්සේ වතුර ඕන වෙනවා වතුර වලින් තේ හැඳි දෙකක් It was a mama color kai flavor kai ganna chocolate flavor. Tee handi bhagayak vithara pawichchi karanawa. Eth ekkama strawberry flavor hari. Raspberry play flavor hari tiyenawa nan ekenut tee handi bhagayak vithara gannawa Then make a hundred mix karana tiyenne meka ganakama wedi e ganakama adu wenakan mix karana tiyenne ipase apita coloring danna puluwam mama super red pawichchi karanawa elc super red eken api bindu tunak vithara damu ඔයගලන පේනවා අර බ්‍රවුන් ගතිය අඩු වෙලා රතු පාට ගතියක් ආවා බ්ලඩ් වගේ ඔන්න අපිට තව ටිකක් රතු දාන්න පුළුවන් තව බින්දු තුනක් විතර දාමු ඊළඟට බ්ලඩ් වල තියෙනවා පොඩි බ්ලූ අන්ඩර්ටෝන් එකක්. ඒ කියන්නේ රතුම නෙමෙයි පොඩ්ඩක් බැලුවහම පොඩ්ඩක් බ්ලූ ගතියක් තියෙනවා. අපි ඒක ගන්න ELC Royal Blue Gel Color එක පාවිච්චි කරනවා. ඒකෙන් එක බින්දුවක් දැම්ම නම් ඇති. පොඩි බින්දුවක්.
එතකොට මේක හොඳට රියලිස්ටික් බ්ලඩ් ලුක් එකට එනවා. දැන් මේකේ thickness එකත් හරි ගොඩාක්ම තින්වට හදාගන්න එපා. සාමාන්‍ය බ්ලඩ් වලට වැඩිය ඇත්තටම චුට්ටක් thick වෙන්න ඕනේ. මොකද අපි cupcake එකටනේ දාන්නේ. එතකොට නැත්තම් වැක්කිරිලා යන්න පුළුවන් වතුර වගේ. ඒක නිසා ටිකක් thickවට තියාගන්න එක තමයි හොඳ. දැන් මම හිතන්නේ මේ වගේ thickness එකක් ඇති අපිට decorate කරන්න. අපිට ඕන නම් තව ටිකක් red දාගන්න පුළුවන්. දැන් මේක හරි මේක පාවිච්චි කරලා ඉවරලා ෆ්‍රිජ් එකේ දාලා තියන්න පුළුවන් ආයිත් පාවිච්චි කරන්න මේක සැරේම ඉවර කරගත්තේ නැත්නම් ඊට පස්සේ අපි බලමු මේකෙන් කප්කේක් ඩෙකරේට් කරන විදිය ඊළඟට මම වයිට් ෆොන්ඩන් පාවිච්චි කරනවා මේක පොඩක් පැත්තකට කරගමු වයිට් ෆොන්ඩන් හොඳට නීඩ් කරගෙන තියෙන්නේ එතකොට මෙහෙම තුනී කරලා ගොඩාක්ම තුනී කරගන්න එපා පොඩි ටෙක්ස්චර් එකක් ඕනේ අපිට මේකට thickness එක ටිකක් තියෙන්න ඕනේ icing ආගත්ත cupcake එකක් අරගෙන ඒකට මේක තියලා තුනී කරගන්න